أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала боху: يا أيها الناس اعبدوا, хӀай адам, аша Ӏибадат дойла, ربكم الذي خلقكم, шаьш кхоьллина хилла волчу оцу Далла Ӏибадат дойла аша, оцу Далла хьасталойла шу. والذين من قبلكم, шу кхолларх терра, шул хьалха дӀадахана долу умматаш кхоьллина хилла волчу оцу Далла Ӏибадат дойла аша. Дала хӀунда кхоьллина шу, шул хьалха долу Ӏибадаташ, шул хьалха долу умматаш, لعلكم تتقون, Делах кхоьруш хилийтархьама кхоьллина Дала. Дала боху кхечу аятехь, أستعيذ بالله: ومن لم يؤمن بالله ورسوله, оцу Делах тешар доцуш, элчанах тешар доцуш хилла волу лай, فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا, оха кечйина-кх, боху Дала, оцу Делах тешаш хилла воцуш хилла волчу лайна, оцу Делах, элчанах тешаш хилла воцуш волчу лайна жоьжахатин Ӏазап кечдина-кх оха, боху Дала. Муслима дийцина долчу хьадисехь, عن عمر بن الخطاب дийцина, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, оцу Делан элчанна гергахь шаьш хевшина долчу хенахь, ذات يوم, цхьана денахь, إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب, шайна тӀевеара, боху, цхьа стаг, шена тӀехь долуш долу духар чӀогӀа кӀай долуш, شديد سواد الشعر, шен меш Ӏаьржа йолуш, لا يرى عليه أثر السفر, шена тӀехь некъара веана ву кхара стаг аьлла, некъан тача а доцуш, ولا يعرفه منا أحد, тхох цхьанне вевзаш а воцуш, حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم, оцу элчанна герга ваххийра иза, فأسند ركبتيه إلى ركبتيه, оцу элчан шина голех шен ши гола а тоьхна, ووضع كفيه على فخذيه, оцу элчан шина настар тӀе шен ши куьг диллина, وقال, цо элира: يا محمد, хӀай Мухьаммад, أخبرني عن الإسلام, оцу бусалба динах лаций дийцахьа шена, элира цо. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: الإسلام, бусалба дин, أن تشهد أن لا إله إلا الله, ахь шахӀадат даладар ду иза, АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла, وأن محمدا رسول الله, и Мухьаммад Делан элча ву аьлла. وتقيم الصلاة, ахь ламаз хӀоттар ду иза, وتؤتي الزكاة, ахь закат далар ду иза, وتصوم رمضان, ахь мархийн бутт кхабар ду иза, وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا, хьайн ницкъ кхачахь, хьо хьаьжин цӀен тӀе вахар ду иза, и ду бусалба дин, элира элчано. قال, оцу веана волчу хьашо элира, боху: صدقت, бакъ луьй хьо, аьлла. قال: فعجبنا له يسأله ويصدقه, шаьш цецдевлира, боху, веана волу хьешо хетта а хоьттуш, юха цо бакъ луьй хьо олуш долчу хӀуманах цецдевлира шаьш. قال, юха хаттар дира цо: فأخبرني عن الإيمان, ийман хӀун ду дийцахьа шена, аьлла. قال, элчано элира: أن تؤمن بالله وملائكته, ийманний хьо Делах тешар ду иза, оцу Делан маликех тешар ду иза, وكتبه, оцу Делан жайнех тешар ду иза, ورسله, оцу Делан элчанах тешар ду иза, واليوم الآخر, кхана догӀур долчу къематдийнах тешар ду иза, والقدر, Делан кхелах хьо тешаш хилар ду иза, خيره, диканиг, وشره, вониг, من الله تعالى, оцу Делан пурбанца дан бен дац аьлла, хьо Делах тешаш хилар ду иза. قال, веана хьешо элира: صدقت, бакъ луьй хьо, аьлла. قال: فأخبرني عن الإحسان, ихьсан хӀун ду дийцахьа шена, элира цо. قال, тӀаккха элчано элира: أن تعبد الله, оцу Далла ахь Ӏибадат дар ду иза, كأنك تراه, и Дела хьайна гуш санна. فإن لم تكن تراه, хьуна и Дела гуш вацахь, فإنه يراك, оцу Далла хьо гуш вуй хьуна хаар ду иза, аьлла. قال: فأخبرني عن الساعة, оцу къематде маца хӀуттур ду, цунах лаций дийцахьа шена, аьлла, хаттар дира элчане Жабраил-малико. Элчано элира: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. И шега хоьттуш верг вац и хоьттучул тӀех хууш, элира бах элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцу веана хьешо хаттар дира: فأخبرني عن أماراتها, оцу къематден билгалонах лаций дийцахьа шайна аьлла. قال, элчано элира бах: أن تلد الأمة ربتها, оцу лай шен эли дуьнен тӀе бохуш зама хир ю иза аьлла. Оцу эли дуьнен тӀе бохуш зама хир ю бохучунца лиънарг хӀун ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: يكثر عقوق الأولاد أمهاتهم, оцу доьзалший шайн нанонна дукха Ӏеса хиларехь дукха хир болу дела, цундела аьлла элчано: فيعاملونهن معاملة السيد أمته من الإهانة والسب. И хӀун ду аьлча, оцу доьзалле шен дош оцу ненан дашалла совдаккха гӀерташ хир ду оцу заманашкахь, оцу ненан дашан тӀехула дош даккха гӀерташ хир ду, оцу ненаца долуш долчу хӀуманца и нана сийсаз ярехь, оцу нанна бехк баккхарехь, Ӏоттам ярехь, оцу хенахь дукха хир ду, оцу хенахь къематде герга долуш йолу билгалонаш ю шуна, элира бах элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта и хаттар динчу хенахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делча, оцу бусалба динех лаьцна, оцу ийманах лаьцна, ихьсанах лаьцна, оцу къематден билгалонах лаьцна элчано жоп делча, и хьаша бакъ луьй хьо аьлла, дӀавахара бах. И дӀаваханчул тӀаьхьа зама яьлча, ثم قال, элчано элира бах: يا عمر, хӀай Ӏумар, аьлла. أتدري من السائل, и хоьттуш верг мила вара хаьий хьуна, элира бах. قلت: الله ورسوله أعلم, Дела, Делан элча ву-кх тӀех хуург, шена-м ца хаьа, элира бах Ӏумара. فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم, иза Жабраил-малик дара шуна, элира бах элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шуна бусалба дин хьехадала даийтина дара шуна аьлла. Тажу Субки бохуш волчо аьлла: الإسلام, бусалба дин, и хӀун ю аьлча, أعمال الجوارح, ахь дегӀаца еш йолу меженаш ю ислам аьлла. ولا يعتبر إلا مع الإيمان, бакъду, оцу ислам терго йийр яц ийманций бен аьлла. والإيمان, и ийман хӀун ду аьлча, تصديق القلب, оцу дагаций ахь бакъдар ду иза, тӀехула ахь еш йолу Ӏамал. Дала оцу ислам чохь, ийманций оцу ислам чу нисделла хилла долчу оцу лайшех дойла вай. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.